Without fear of contradictions, Limpopo says Cyril Ramaphosa for the second term. Izwi ho vho dzhia vhuimo vhune ha tou vha khagala tshoṱhe tshifhingani tsha vhuṱambo ho pembelela mabebo a ḽihoro ḽa ANC kana January 8 ngei ḓoroboni ya Polokwane vunḓuni ḽa Limpopo, musi mudzulaphanḓa wa ANC vunḓuni iḽo Vho Stanley Tshupu Mathabatha vha tshi bvisela khagala mavhala avho a vhukuma siani ḽa u tikedza havho tshikhala tsha vhuvhili tsha Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa sa Phresidennde wa ḽihoro. Fhedzi nga murahu ha miṅwedzi ya 20, Vho Mathabatha vho mbo ḓi shanduka sa mutsho wa tshilimo. Wa tsena Khabazela, wa tsena. Comrades, we are going to fight this battle. Yes. And we are fighting it because it is a good war. Yes. It is a good war because we are fighting for the soul of the ANC. Yes. The glory of the ANC must come back, comrades. Yes. Amandla! Fhedzi vhunzhi ha vhurumelwa ha ḽihoro ḽa ANC vunḓuni ḽa Limpopo, he ha dzhenela khuvhangano ya lushaka ya u khetha vhurangaphanḓa vhuswa vhege mbili dzo fhelaho, a vho ngo ima na tsheo ya u shanduka Vho Mathabatha. They did not want Paul, they did not want Mdumiseni, they did not want Stan, they did not want Nomvula, they did not want Bechani. And all these five were on our mandate from the branches of Limpopo. We're supposed to represent all these five names, including the president of the president. So we had to make a very difficult choice as to whether we dump five and remain with one, or we go with five and try to salvage something out of the five, because we were almost sure, certain about the issue of the president. Musi vha tshi khou amba khuvhanganoni ya ḽihoro ḽa SACP musi hu tshi khou tou bva u ṱaha mafhungo a tshiwo tsha bulasini yavho ya Phalaphala, Vho Ramaphosa vho amba uri a huna tshine tsha ḓo vha ima phanḓa kha u lwela u vusuludza ḽihoro ḽa ANC. We are in the fight, comrades. We are in the fight for the soul of the African National Congress. And we will not back down for fighting to ensure that the ANC is revived. We will not submit and we will not relent, nor will we ever, ever give in. Vhushaka vhukati ha Vho Ramaphosa na Vho Mathabatha, vhe vhuvhili havho vha vhuya vha vha madele mapfani, ho no ṱhoṱhela vhukuma. Naho Vho Mathabatha vho amba uri vho ḓiimisela u bvela phanḓa na u shumisana na Phresidennde Vho Ramaphosa, vhane zwino vha vha tsini tshoṱhe na muṅwaleli wa ANC vunḓuni ḽa Limpopo, Vho Reuben Madadzhe.